يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، والروح والريحان، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران، يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Тахана вай Страсбург шахьарехь Даймехкан кхаьчна хьужарехь ду. Тахана шоьтан дийнахь, кхана ишкӀиран дийнахь, шина дийнахь вайна вай дӀабоцучехь экзаменаш болх бу. ХӀокху шина дийнахь Аллахьан пурбанца, Дала мукъалахь, 200 сов мутаӀеллим чекхболур бу. Хаза кхиамаш бу берашна юкъахь, кегийрхошна, зудберашна юкъахь, жима кегий нахана юкъахь. Хаза кхиамаш бу дуккха а Ӏамадина, хьехархошна дуккха а къа а хьегна. Суна уггаре хьалха доккха баркалла ала луур ду хӀокху ассоциацехь экзамен хьаоьцуш, тӀаккха вай бераш Ӏамош къахьегна болчу массо а хьехархошна. Цул тӀаьхьа и мутаӀеллимаша кхуза хьа а балош, цаьрга Ӏилма а Ӏамадойтуш, нохчийн мотт ца бицболуьйтуш, гӀиллакх, Ӏадат диц ца долуьйтуш, хӀокху Даймехкан кхаьчна ассоциаци, иза бераш дӀа къахьегна болуш болу дайшна а, наношна а даггара доккха баркалла ала луур дара суна, Дела реза хуьлда шуна массарна а. يا حامل القرآن. ХӀинца хьажал, хьо аттахьаг деш ваьлла, аттахьаг деш ваьлча хӀун доьшу ахь? Салавату ибрахимия олу цунах. И хаьий хьуна? Хьан дешал вайн? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما باركت على. خصك الرحمن بالفضل. Къуръан Ӏамадар, Къуръан тӀехь къахьегар, иза Аллах реза волуш, Дала дукха езаш ду, дика Ӏамалшах Ӏамал ю. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггар гӀолехь верг ша Къуръан Ӏамадина, иза нахана дӀахьехнарг ву шуна аьлла. Цундела Къуръан Ӏамадар тӀехь, и дӀахьехар тӀехь, цхьаммо вай мало ян, ца еза ницкъ кхоччуш барамехь, цу тӀехь къахьега деза, хӀунда аьлча оцу Къуръанца беркат ду, тӀаккха дуьне а, эхарт а оцу Къуръанца доьзна ду-кх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج. الذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل. ТӀаккха экзаменаш дика дуьхьал чекх а йойла, бераш дуьхьал дика шайн хаарш а гайта. Дай-наной, шайн бераш дуьхьал бусалба дин Ӏама а де, иштта дуьхьал нохчийн мотт Ӏамабе царна биц ма балийта, хӀунда аьлча оцу нохчийн маттаца доьзна ду шуна дуккха а хӀума. Вай бусалба дин а оцу нохчийн маттаца догӀуш ду шуна. Иштта дуьхьал Ӏамаде шайн бераш нохчийн къоман дуьхьал бусалба динца догӀуш долу хаза гӀиллакхаш. Уьш ша дуьхьал Ӏаламат чӀогӀа дукха ду шуна. Оцу гӀиллакхаша а, оцу матто а, оцу кӀентан дахарра, шен бусалба дин цо Ӏамийча, шен нохчийн къоман дуьхьал мотт а цунна хиъча, оцу къоман дуьхьал хаза гӀиллакхаш цунна хиъча, цуьнан дахар а, цуьнан эхарт а дуьхьал хаза хир ду-кх дуй. Нахана везаш хир ву иза, Аллахьана везаш хир ву иза дуй. يا حامل القرآن، يا حامل.